สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˆ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ laꞈ mehˍ. Sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ laꞈ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Ga laˇ peuˬ k'o ga laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heꞈ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˆ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, nyi ma suhˍ haꞈ ehˉ feu taˇ laˆ. Le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, nyi ma suhˍ haꞈ feu taˇ laˆ mehˍ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, meuꞈ keu suhˍ feu a laˆ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le choˬ paˉ oˇ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ k'o laꞈ awˬ mehˍ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ oˬ ve sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ teˇ g'aˇ le le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ feu laˆ mehˍ. Liꞈ bvuhꞈ puiˉ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ bon te leh liꞈ bvuhꞈ taˇ laˆ le kaˇ maˇ kaˇ ve. Hk'e le naˍ, net maˇ daꞈ leh nyi maˇ g'a ceˇ yoˬ leh a, yoˬ internet maˇ daꞈ k'o nyi maˇ g'a ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ nyi le le na chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A leuˬ awˬ viˉ ma na taiˉ ca de k'o teˇ haˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ไลฟ์สด piˇ a k'o taˆ la ve k'oˆ ma le. Yawˇ awˬ lawˉ comment bvuhꞈ taˆ laˇ ve mehˍ le. Laꞈ sheh nyi ma suhˍ suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ le caˉ k'aw viˆ ehˉ le. Awˬ viˉ ma na taiˉ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ awˬ viˉ ma na taiˉ k'o leh le ca heh haˉ ra kaꞈ le haiˉ Laˇ hu yaˇ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ taˆ la awˬ lawn k'o naˉ le, liꞈ kaꞈ tcuhˉ g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ liꞈ kaꞈ tcuhˉ bvuhꞈ taˆ laˇ. Facebook hpawˇ awˬ lawn k'o chi teˇ hkui 222 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. ชัดเจนมาก ceˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le awˬ viˉ ma niˇ cha kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yoˇhanˬ k'oˆ leh ชัดเจนมาก ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le choˬ paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh hk'a dehꞈ hto laˆ mehˍ. Teˇ hkui ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ceh tiˉ tawˇ yaw k'ai k'o hk'e k'ai naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ feu laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Law daꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ law daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaꞈ puiˉ mehˍ k'awꞈ haw a paˆ k'oˆ ma. Maˇ heˆ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ haw ve le naˍ le. K'awꞈ haw caꞈ k'oˆ yaꞈ puiˉ mehˍ. A loˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve peuˬ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve peuˬ jaˇ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ maˇ gaˬ le awˬ lawn k'o, suhˉ awˬ mehˇ g'a keu ve htaꞈ pa taw, teˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve le. A loˬ, awˬ hkawˇ teˇ k'o daꞈ jaˇ law mehˍ le. Mike kaꞈ Australia mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ biˇ yaˇ miˇ kaꞈ aˉ hk'aw k'oꞈ e leh gaˬ awˬ hehˉ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ yaꞈ nyi gaˬ awˬ hehˉ le, aˉ nyi k'oꞈ e a ve law le. Yaꞈ nyi gaˬ awˬ hehˉ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ biˇ yaˇ miˇ teˇ ca yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh ca k'awꞈ guˇ la ve, ca k'awꞈ guˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, tawˇ paoˉ tuˬ ve microphone le, tawˇ yaw keu tuˬ ve chi teˇ hpaˍ vuiˬ laˇ ve, hk'e te leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kaꞈ, teˇ hpaˍ law k'o e g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve ceˇ, teˇ hpaˍ law k'o e maˇ nyi gaˇ kaꞈ tawˆ la hk'e jaˇ k'oˆ ve naˍ maˇ suhˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o e g'aꞈ ca tehꞈ g'aꞈ ca na ca maˇ mawˬ ve ceˇ, ไลฟ์สด te a ve a. Ca maˇ mawˬ k'o e awˬ piˍ teˇ k'awꞈ na chehˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Teˇ hpaˍ k'o e tawˆ la hk'e jaˇ nyi bvuhˆ caꞈ k'oˆ chehˇ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o e g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ceˇ le. A lo Facebook chi kaꞈ nyi mawˬ ve hpawˇ le, teˇ g'aˇ le le a hk'a shuˍ e maˇ piˇ law mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ chi teˇ hkui 158 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ meh Teuˉ meˍ ceˇ, Teuˉ meˍ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ le. Awˬ meh kaꞈ Teuˉ meˍ kaꞈ meh law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Teˇ hkui e law daꞈ a shaˍ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui paˇ ve sa taˇ kaꞈ choˬ paˇ kaꞈ feu laˇ mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, ceˇ maiˍ viˉ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ lehˬ la law mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ sheˍ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma, mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o, maˇ kaˆ-oˬ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve hkehˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˆ ve poˬ leh a k'oˆ k'o maˇ peuˬ heꞈ mehˍ le. Maˇ peuˬ heꞈ mehˍ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le chi teˇ nyi nyi a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la k'o lehˬ, le shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ ha pa suhˉ awˇ nyi ngaˇ nyi k'awꞈ k'ai la k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ tuˬ sheˍ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o, aˉ boˆ hpaˍ teh teˇ hpaˍ taˇ g'awˇ doˆ heꞈ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve maˇ peuˬ heꞈ law mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui paˇ-oˬ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ gaˇ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ mehˍ. Awˬ hk'e le, gaˬ la peuˬ hehˉ le maˇ-oˬ ve chi teˇ hkui YouTube hpawˇ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la le naˍ, 198 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le YouTube hpawˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e le kaˆ heꞈ le a. YouTube paˇ-oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ 100 hk'aˬ ma le maˇ heˆ law 205 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Hk'aˬ hk'e le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ awˬ viˉ paˍ ดวงแก้ว พอใจ le, awˬ viˉ ma na lonˉ yinˍ Laˇ huˍ ma ใบอิน ceˇ hk'aˬ hk'e le, le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ maˇ heˆ leh kaꞈ mvuhˇ hk'aw hpawˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ceˇ maiˍ law k'o, maˇ kaˆ-oˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ kaˆ-oˬ mehˍ le a loˬ. Suhˉ awˬ lawn k'o mehˆ keu tuˬ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Mehˆ keu tuˬ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Teˇ hpaˍ na laˇ ve k'oˆ ma, mehˆ maˇ ca keu ve law k'o, hkawˇ hpiˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, taˍ nyuꞈ hpeh keu-a k'oˆ ve leh a k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na laˇ ve le. Maˇ hpeh keu mehˍ le. Hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve ทางการเมือง hpawˇ laiˉ ceuˬ naˉ le, maˇ g'a la ve ceh le. Htawnˍ hk'aw lehˬ shu maˇ hpehˇ keu mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, aˬ, mehˆ maˇ ca keu k'o shu hpehˇ keu la k'oˆ ve ceˇ k'oˆ leh le, na laˇ ve oˇ hk'e awˬ maˇ heˆ mehˍ le. Oˇ hk'e teˇ hk'e awˬ maˇ heˆ le. Hk'aˬ hk'e ca kaˇ leh naˍ maˇ suh le. Ca kaˇ e la puiˉ jaˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Hk'e k'oˆ laˇ ve le ngaˬ, Saˍ laꞈ ma-oˬ, k'oˆ laˇ ve le, mehˆ maˇ ca keu k'o shaˉ shu taˍ nyuꞈ hpehˇ-a k'oˆ ve ceˇ yoˬ leh-a k'oˆ leh le na laˇ ve, maˇ heˆ mehˍ, taˍ nyuꞈ maˇ hpehˇ le, taˍ nyuꞈ maˇ hpehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpawˇ le chaw uiˍ hpawˇ kanˉ te ve laiˉ ceuˬ saˍ maꞈ maˇ hpehꞈ la ve le, neˉ hui mehˆ maˇ keu ve law k'o naˉ, teˇ pawˆ maˇ keu law k'o nyiˇ hk'awꞈ le, nyiˇ hk'awꞈ hk'e, neˉ hui ka mui hpawˇ liꞈ maˇ hpehꞈ naˉ le nyiˇ hk'awꞈ le, teˇ pawˆ maˇ keu ve a naˉ nyiˇ hk'awꞈ g'a jehˇ ve ceˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ naˉ le ทางการเมือง hpawˇ. Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh, a ma k'oˆ le, shaˉ mehˆ maˇ ca keu law k'o, baꞈ hk'o co yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ hk'e kaꞈ k'oˆ leh na laˇ ve le, maˇ yuˬ hk'awꞈ le, maˇ yuˬ hk'awꞈ. Ca k'ai la puiˉ jaˇ k'oˆ ma, ca k'oˆ hu daꞈ veu laˇ k'o ngaˬ geh awˬ gaˬ la ve le k'oˆ ma le. Maˇ heˆ mehˍ, maˇ heˆ mehˍ le. Aˬ meh teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le, mehˆ maˇ ca keu ve law k'o, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'aˬ hk'e hpawˇ shu-e ve naˉ le. Htawnˍ hk'aw maˇ hpehˇ keu mehˍ, hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ le. Shu k'oˆ yaꞈ kaꞈ nawˬ hui taˇ na yaꞈ mehˍ. Aˉ mehˆ haˉ htaˇ hk'aˬ hk'e a ve le ceˇ. Aˉ mehˆ haˉ htaˇ chaw, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma le. Aˉ nyi chaw, kanˉ jehˇ leh awˬ cuˇ heh hk'aw ngaˇ ca biˇ ve k'oˆ ma, ngaˇ ca biˇ leh ngaˇ kaꞈ g'a e laˇ ve, hk'e te leh awˬ kuˬ k'awehꞈ kaꞈ biˇ g'a e laˇ ve le. Hk'e te leh aˉ mehˆ haˉ htaˇ chaw, kuˬ k'awehꞈ shaˉ caˇ ve k'oˆ ma, ngaˇ shaˍ piˍ caˇ leh po htoˇ, caˇ mehˍ jaˇ e leh awˬ hkawˇ tawˆ yaˇ kaꞈ leuˉ k'ai awˬ lawn. Awˬ hkawˇ tawˆ yaˇ kaꞈ leuˉ k'ai awˬ lawn le hk'e te leh maˇ taˆ la ve. Yaꞈ puiˉ aˉ tuˉ k'o taˆ la-oˬ le, aˉ mehˆ haˉ htaˇ kaꞈ maˇ g'a htu aˉ laˇ ve kaꞈ, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh le, teˇ geh kaˇ daꞈ jehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, choˬ paˉ oˇ paˉ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve teˇ moˍ law k'o hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve pyawˬ ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ piˇ mehˍ. Leh le yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Vaiˇ jaˇ k'oˆ ma, naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ ha pa January ha pa kaꞈ k'awꞈ peu-eˬ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi 31 nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ le suhˍ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ liꞈ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ te leh kaꞈ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ luˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e ce naˉ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Awˬ bon k'oˆ ve chaw le a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ heuˆ gaˇ ve naˉ le awˬ bon aꞈ teˇ heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon maˇ te le, bon maˇ te le, bon maˇ te k'o bon maˇ g'a mehˍ le. Bon te k'o bon g'a ve yoˬ. Bon maˇ te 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 leh g'a ve teˇ te gaˇ la k'o hk'aˬ hk'e le. Le, lawˇ hpaꞈ uiˍ a hehˉ le, ngaˬ dawˇ hk'aw le, oˇ hk'e tiˉ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, hk'e k'o bon g'a gaˇ k'o bon g'a te ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve maˇ k'oˆ le, Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ oˬ te leh kaꞈ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ le, Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le, Taiˇwanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ chehˇ a ve yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh, teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh le, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, hk'awꞈ caˇ chehˇ ve ceˇ. Oˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ kaꞈ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ law neˬ le. Hk'awꞈ caˇ chehˇ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Aˬhkaˍ yaˇ kaꞈ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ cawˬ leh chi teˇ hkui maˇ g'a ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ. Awˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ laˇ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'a dehꞈ law na mehˍ. Mehˆ maˇ ca keu k'o le, shu hpeh la k'oˆ ve laˇ ceˇ, maˇ hpeh le. Shu k'oˆ yaꞈ kaꞈ nawˬ hui taˇ na yaꞈ mehˍ le. A sheh htaˇ ngaˬ kaꞈ k'oˆ k'ai peuˬ le. Hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui mehˆ maˇ ca keu ve law k'o le, mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te ve laiˉ ceuˬ neˉ hui saˍ maꞈ maˇ hpehꞈ la ve naˉ, tawˇ pa haˉ te k'o le, kaˍ naˇ maˇ k'oˆ, hk'aˆ sheh le, ผู้ใหญ่บ้าน maˇ heˆ kaꞈ le, สมาชิกสภา อบต. le, เทศบาล awˬ hk'aw le, สมาชิก สจ. สท. teˇ hpaˍ naˉ le maˇ g'a te le. Ngaˬ hui leh awˬ mehˆ maˇ keu ve law k'o le, nyiˇ hk'awꞈ hk'e g'a jehˇ ve ceˇ le. Hkawˇ hpiˆ cawˬ ve laˇ, taˍ nyuꞈ hpeh ve laˇ k'oˆ, taˍ nyuꞈ maˇ hpeh le, maˇ hpeh naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e ca k'ai laˇ kaꞈ, g'a k'ai laˇ ve maˇ cawˇ, g'a k'ai laˇ ve maˇ cawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui taˇ na yaꞈ naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le taˇ na yaꞈ mehˍ. Awˬ hk'e le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Comment le, Laˇ hu liꞈ, Htaiˇ liꞈ, Kaˇlaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ hpehꞈ awˬ, hehˆ paˍ liꞈ law k'o maˇ g'aw puiˉ le. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ caˇ chehˇ ve law mehˍ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ yawˇ hui hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ luˉ te ve law le. Laˇ cha teˇ taw chi ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve สีจิ้นผิง naˉ le, ประธานาธิบดี hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaꞈ, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le laˇ cha teˇ taw uˉ peunˍ tcuh ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ, hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ luˉ cawˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 31 nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'awꞈ luˉ te ve yoˬ le. K'aˬ hk'e pawehˇ te ve pawehˇ luˉ cawˬ ve ceˇ. Chi shawˉ awˬ mehˆ keu ve maˇ cawˬ hk'e k'o ngaˬ kaꞈ nuˇ chehˇ a hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ awˬ mehˆ keu ve htaꞈ pa taw le maˇ g'a k'ai taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui kaꞈ a cuˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw le, mehˆ keu ve chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o maˇ g'a k'ai kaꞈ le awˬ ha teˇ hpaˍ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ feu laˇ ve teˇ hpaˍ le ngaˬ Facebook hpawˇ YouTube hpawˇ kaꞈ k'awꞈ yuˬ taˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ teˇ geh nyi k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve kaꞈ Laˇ hu chaw liˇ vaˇ liˇ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a teˇ mvuhˇmiˬ hk'a kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a kaꞈ Laˇ hu hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ co-e teˇ co-e peuˬ teˇ co-e te laˬ taˍ ve taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ le. Laˇ hu g'a hpehꞈ ve lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o hpehꞈ gaˇ leh g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Laˇ hu chi kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o shu Laˇ hu hpehꞈ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu g'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ Laˇ hu g'a hpehꞈ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh le Laˇ hu g'a hpehꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw awˬ lawn maˇ g'a na k'ai sheˍ htaˇ le, awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ bawehˇ chi awˬ hk'aw lo haw jaˇ ve htaꞈ pa taw yiˍ miˉ ehˉ teˇ peu-eˬ ca hpaw-e shaˍ mehˍ le. Haw jaˇ le, shaˉ g'awˬ maˇ g'a la yoˬ. Eˬ le, ehˉ tuˉ k'o maˇ hpaw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yehˬ miˉ ehˉ teˇ hpaˍ hpaw baˬ piˇ a ve, peuˬ laˇ ve teˇ nyi haˉ law k'o kaˆ ve htaꞈ pa taw hoˆ peuˬ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ gaˬ leh awˬ maˇ hpaw law k'o k'awꞈ haw jaˇ le. Hk'e k'o yehˬ miˉ ehˉ ca k'awꞈ hpaw peuˬ a ve yoˬ. Caˉ leh le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi 31 nyi 1 ha pa January ha pa taˍ leh, ha pa suhˉ 3 nyi 2 ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ gaˬ la taˍ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma chi teˇ diˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˆ veu laˇ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve awˬ g'aˇ yawˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ lehˬ le k'awꞈ lehˬ taˆ la ve yoˬ le. 2 taˍ leh 5 องศา lehˬ taˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, kaˆ kuˇ a sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ vaˇ mvuhˇ cha lehˬ a laˇ k'o, le haw la oˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ a tcuhˉ gawˬ lehˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ le mvuhˇ kaˆ ve ponˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ peuˬ heꞈ mehˍ. K'awꞈ gu hehˇ leh law haꞈ yuˬ taꞈ ceˇ. Ha pa suhˉ 4 nyi taˍ leh 6 nyi, 2 ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ chiˇ veu laˇ leh le, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le ภาคอีสาน hpawˇ leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma chi teˇ diˬ gaˬ la ve law k'o, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e ma yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ le 2 taˍ leh 4 องศา hk'a gaˬ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ shu aꞈ kehˉ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma loꞈ la maˇ leh gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ nyiˇ nyi k'o e le, mvuhˇ kaˆ ve hkehˇ laˇ k'o e, teˇ nyiˇ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ peˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve law k'o, tcuhˍ yehˇ naˍ ve tcuhˍ ve le hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Chaw laiˉ g'aˇ tcuhˍ yehˇ naˍ ve tcuhˍ ve teˇ nyiˇ suhˉ kaꞈ maˇ hkehˇ la ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui teˇ yaꞈ law k'o, tcuhˍ yehˇ a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve k'oˆ ma, neˉ hui awˬ to leh awˬ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ hehˇ a laˇ k'o le, tcuhˍ yehˇ a naˍ awˬ pfuhˇ ma laiˉ yaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai la ve le. Hk'e k'o, teˇ ha pa pa kaꞈ tcuhˍ yehˇ naˍ ve maˇ na e la ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ maˇ oˬ ve tcuhˍ ve ceˇ le, tcuhˍ ve hk'awꞈ hk'aw naˍ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ ve law. Peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ le maˇ oˬ ve, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ สายพันธุ์ A leh สายพันธุ์ B ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ duˬ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve law mehˍ le. Tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ lehˬ le, naˆ tsuhˇ vaˆ seˍ maˇ juˇ aꞈ ve law k'o, le kaˆ naˍ cheꞈ naˍ leh awˬ mvuhꞈ ku hk'a gaˬ naˍ ve ceˇ mehˍ le, naˍ jaˇ ve le. Naˆ tsuhˇ vaˆ seˍ maˇ juˇ aꞈ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ vaˆ seˍ juˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, ca hpehꞈ puiˉ kaꞈ hk'e taw maˇ naˍ le. Peuˬ laˇ ve chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le ngaˬ yaˇ paˍ Daˍviˆ kaꞈ naˍ leh naˆ tsuhˇ yawˬ nyiˇ haˉ g'a zaꞈ oˇ ve yoˬ le. Tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ สายพันธุ์ A hpehꞈ ve law le. Yawˇ law k'o naˉ hk'e te leh awˬ, yawˇ naˆ tsuhˇ vaˆ seˍ juˇ aꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e taw taw maˇ g'a naˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ vaˆ seˍ juˇ aꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi awˬ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ chi hk'e te peˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˉ hui gu heh gu faˍ leh le, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh faˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh nyiˇ law teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ pawˍ le ha pa suhˉ teˇ nyi, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo อบจ. leuˆ ve yoˬ le. อบจ. leh สอบจ. k'oˆ ve le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh le mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ awˬ yanˇ hpaw taˍ ve yoˬ le. Shawˉ awˬ lehˬ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ keu hpehꞈ ve chaw lehˬ, Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve le a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve le 18 hk'awꞈ maˇ biˇ k'o mehˆ keu maˇ g'a heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o, a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ-oˬ ve neˇ naˉ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Htaiˇ ve baˆ g'a cawˬ ve mehˍ. Htaiˇ ve baˆ maˇ cawˬ ve law k'o, mehˆ keu maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o, สัญชาติไทย k'oˆ ve naˉ le Htaiˇ ve baˆ g'a cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh le mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ hpaw ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ leh le บัตรประชาชน Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, mehˇ ca keu tuˬ taˇ luˇ piˇ. Baˆ hk'a dehꞈ yuˬ k'ehˆ mehˍ. Mehˇ ca keu htaˇ baˆ maˇ yuˬ k'ehˆ k'o, mehˆ keu maˇ g'a le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mehˆ keu ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve mehˆ nyiˇ k'uˉ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui นายก อบจ. teˇ g'aˇ leuˆ leh ส อบจ. kaꞈ le g'a leuˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ shawˉ pawˍ le teˇ geh leuˆ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ 6 naˍ riˍ taˍ veu laˇ leh shawˉ mehˆ keu peuˬ htaˇ hk'a gaˬ 6 naˍ riˍ hk'a gaˬ tzuhˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hawˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ piˍ-oˬ pawehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a cawˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย le mehˆ keu hpawˇ teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mehˆ maˇ keu sheˍ htaˇ le, yaꞈ puiˉ naˉ le 6 naˍ riˍ taˍ leh shawˉ mehˆ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ 6 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ pawehˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te, tzuhˬ kaꞈ maˇ g'a hawˉ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ leh hawˇ ve law k'o chi lehˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˬ ve mehˆ maˇ ca keu ve law k'o le, taˍ nyuꞈ hpeh la ceˇ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve le. Chi ve lehˬ, na yaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Taˍ nyuꞈ maˇ hpeh mehˍ. Awˬ lawn k'o, hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui mehˆ maˇ keu ve hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui mehˆ maˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˉ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve le, ทางการเมือง hpawˇ ve laiˉ ceuˬ shu ve naˉ le, tawˇ pa haˉ k'o a ma a ma le k'oˆ k'o le, mehˆ maˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui shu e ve naˉ le, a ma a ma cawˬ ve le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui le สส สว สท le chi teˇ hpaˍ สมัคร maˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ pa te leh nawˬ hui hk'aˆ hk'aw le shu สท le, chi beuꞈ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ สท te a ve maˇ jaˇ le, สว สส kaꞈ le maˇ g'a สมัคร ve yoˬ le. Awˬ yanˇ nyiˇ hk'awꞈ le g'a jehˇ ve naˉ le maˇ สมัคร hpehꞈ ve. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, kaꞈ naˇ hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ kaꞈ สมัคร maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh le tawˇ pa te leh nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le tawˇ pa te leh le นายก อบจ. maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh yuˬ baˬ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le shu awˬ meh keu leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve นายก อบจ. htaꞈ yuˬ baˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˉ hui ca keu maˇ hpehꞈ ve le nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a jehˇ ve mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ ข้าราชการทางการเมือง k'oˆ ve chaw le neˉ hui te maˇ hpehꞈ ve le รองผู้บริหารท้องถิ่น kaꞈ เลขาผู้บริหารท้องถิ่น kaꞈ te maˇ hpehꞈ ceˇ le. Dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ le ผู้บริหารท้องถิ่น awˬ hk'aw lo kaꞈ te maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mehˆ maˇ ca keu ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ hk'awꞈ hk'e g'a jehˇ ve ceˇ le. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ g'a jehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, mehˆ maˇ ca keu k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve taˍ nyuꞈ hpeh la ceˇ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ na nyi gaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. นายก อบจ. mehˍ le aˬ htoꞈ ma hpawˇ kanˉ te ve lehˬ k'oˆ k'o le นายก อบจ. k'oˆ ve chaw ngaˬ hui จังหวัด awˬ hk'aw lo ฝ่ายบริหาร hpawˇ le chehˇ a ve yoˬ le นายก อบจ. lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ นายก อบจ. kaꞈ le ngaˬ hui ผู้ว่าราชการจังหวัด awˬ hawˉ lo g'a k'awꞈ chehˇ leh kanˉ teˇ geh g'a te k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ จังหวัด le le kaꞈ le องค์การบริหารส่วนจังหวัด k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, นายก อบจ. lehˬ le ngaˬ hui จังหวัด awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ, uiˍ la mvuh la ve hpawˇ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ, kaꞈ le nyi haꞈ shaˉ leh kanˉ te k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ maˇ na cehˬ daꞈ ve naˉ le, นายก อบจ. meh aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve lehˬ k'oˆ leh le na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o นายก อบจ. lehˬ le neˉ hui จังหวัด awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ, uiˍ la mvuh la ve hpawˇ le kanˉ te ve yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mehˆ keu tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ te leh le Htaiˇ ve baꞈ le สัญชาติไทย cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le mehˆ hk'a dehꞈ ca keu mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ lawn k'awꞈ na k'ai shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ naˆ tsuhˇ yehˬ le aˬ miˍ toꞈ ve law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ bon daꞈ sheˍ le chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ naˬ le chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suhˍ naˉ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw naˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ le suhˍ leh hpaw tawˆ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ naˬ maˇ suhˍ ceˇ le naˆ tsuhˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve a loˬ kawˆ jaˇ le aˬ miˍ ไฟฟ้า chi kaꞈ maˇ yehˇ k'o-e maˇ hpehꞈ le yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve le aˬ miˍ daˆ ไฟฟ้า awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ teˇ yanˇ le le kaꞈ vaiˇ jaˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ สมเด็จพระนเร naˆ tsuhˇ yehˬ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ meh aˬ ma naˬ meh k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ sa taˇ yuˬ teh te maˇ k'awꞈ mawˬ e laˇ ve le aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ le mvuhˇ hk'aw caweh te leh yaꞈ hk'aˇ awˬ bon daꞈ ve awˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ chi hk'e te toꞈ a laˇ k'o le chaw aˬ suhˍ hpaw ve hpawˇ hiˉ a leh gu a ve htaꞈ pa taw naˉ le chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ naˬ le maˇ kaꞈ maˇ suhˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le shawˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ ha pa suhˉ teˇ nyi, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ le บัญชีม้า teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve aˬ le hpu baˬ oˇ daꞈ maˇ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh ve htaꞈ pa taw le บัญชีม้า teˇ hpaˍ naˉ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpu baˬ oˇ daꞈ maˇ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ le แบงก์ชาติ hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ แก๊ง call center le hiˍ leh hiˍ caˇ k'ai piˇ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw บัญชีม้า hpehꞈ ve บัญชี teˇ hpaˍ le yuˬ g'a taˍ ve สีดำ สีเทา le chi teˇ hpaˍ cawˬ ve lehˬ hpu baˬ oˇ k'e oˇ laˬ maˇ g'a-oˬ ceˇ le hpu baˬ oˇ k'e oˇ laˬ maˇ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center teˇ hpaˍ yuˬ tiˍ ve htaꞈ pa taw le shawˉ pawˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ซิมโทรศัพท์ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo sim cawˬ ve le เบอร์โทรศัพท์ le chi teˇ hpaˍ lehˬ mobile banking hk'aw lo le g'a hawˍ daꞈ tcuh ve ceˇ. Neˉ hui ve เบอร์โทรศัพท์ le mobile banking le g'a caˇ ve ceˇ mehˍ. Maˇ heˆ law k'o yehˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ le shawˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ ve ceˇ mehˍ. Le awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi 2 ha pa February ha pa taˍ leh oˇ paˇ awˬ k'e k'o lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ naˉ le ธนาคาร บัญชี le hpaw-a ve hk'e te leh ค่ายโทรศัพท์มือถือ chi teˇ hpaˍ แก๊ง call center te loꞈ la leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baˬ hk'aw chawꞈ k'ai ve law k'o le ธนาคาร taˍ leh kaꞈ le ค่ายโทรศัพท์มือถือ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a รับผิดชอบ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย shawˉ pawˍ taˍ teh leh yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ hpawˇ le le kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hiˍ leh hiˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le jaw k'ai g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ kaꞈ teh leh le uˉ peunˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ le awˬ lawn k'o hk'aˬ ma gaˬ-oˬ naˍ maˇ suhˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le แก๊ง call center teˇ hpaˍ hiˍ leh hiˍ caˇ k'ai leh แก๊ง call center law k'o-e hpehꞈ sha paw sha g'a caˇ g'a dawˬ caˇ peuˬ dawˬ aˉ peuˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ law k'o-e hpu teˇ diˬ cawˬ ve teˇ co-e ma haꞈ shaˉ laˬ ve kaꞈ le แก๊ง call center hiˍ caˇ k'ai piˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ leh meuˇ law k'o teˇ baiˬ kaꞈ maˇ luˉ-oˬ ve le nyi ma luˬ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ teˇ law teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. A lo, kawˆ jaˇ mehˍ nuˇ awˬ meuˇ faˉ awˬ ceˇ k'oˆ ma le, meuˇ faˉ hpawˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ceˇ, รถกระบะ le g'awˬ yaꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh รถกระบะ g'awˬ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo kaˇ hk'awꞈ nawˉ meh yaˇ maˇ suhˍ 15 laˬ suhˍ ceˇ, 15 laˬ maˇ heˆ, 15 suhˍ maˇ heˆ mehˍ le, 15 laˬ suhˍ duˇ a law ceˇ. รถกระบะ hk'awꞈ nawˉ kaˇ hk'awꞈ nawˉ g'awˬ yaꞈ la ve yaˇ nehˬ ceˇ k'oˆ ma lo. Chi ma ma kaꞈ g'awˬ haˆ law le. 15 laˬ suhˍ ceˇ mehˍ le nuˇ awˬ meuˇ faˉ awˬ yuˬ g'a ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ awˬ ve miˬ tcuhˉ hpawˇ tiˉ te loꞈ la ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ g'a luˬ k'ai seˆ k'ai tuˬ awˬ pon le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shaw leh awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh maˇ g'a te luˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, g'aˇ hteꞈ faˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi a shaˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh haˉ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, aˬ miˍ tuˉ keu ve nyiˇ g'aˇ yuˬ g'a awˬ ceˇ maˇ awˬ ve aˉ hpaꞈ teˇ hpaˍ tuˉ ve law ceˇ k'oˆ ma le, taˍ nyuꞈ yuˬ g'a leh teˇ pawˆ tiˉ hpeh ve ceˇ, nyiˇ g'aˇ yuˬ g'a awˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh haˉ ve awˬ yanˇ mehˍ. 5 ha pa 15 nyi hk'a gaˬ haˉ taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o, aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ le, aˬ miˍ tuˉ ve law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ aˉ nyi htaˇ nyiˇ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ, taˍ nyuꞈ สภ.เชียงราย hpawˇ ve le, teˇ g'aˇ law k'o meh caˇ awˬ lawn le chaw mawˇ a shaꞈ 65 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ le, aˬ miˍ aˉ k'aꞈ aˬ miˍ tuˉ chehˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, naˉ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehˬ ve hk'a suhˍ a yiˇ te ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti ti mi hk'aw maˇ k'oˆ le aˉ k'aꞈ aˉ tzuhˬ suhˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ mehˍ. Ti mi hk'aw kaꞈ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh leh maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh haˉ taˍ ve htaꞈ pa taw, neˇ hui tuˉ ve law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ law k'o te gaˇ jaˇ ve k'oˆ ma le. Neˇ hui chaw yaˇ chaw yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o, shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve กฎหมาย hk'a suhˍ naˉ le, meuˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ g'a peuˬ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ la ve mehˍ le. Awˬ yanˇ kaꞈ shu jaˇ le, คดีความ hpehꞈ a laˇ k'o naˉ, suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˉ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te k'o le, shu jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu taˇ tuˉ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw le taˇ tuˉ mehˍ. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma teˇ hpaˍ le neˇ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo awˬ leuˉ k'ai maˇ jaˇ ve k'o le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve ceˇ. Chi teˇ hkui le กรุงเทพ hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ ค่าฝุ่น PM 2.5 le mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jeꞈ mui duꞈ ehˉ awˬ leuˉ cawˬ maˇ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ k'ai-o ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui aˬ miˍ taˇ tuˉ mehˍ le. Aˬ miˍ tuˉ ve law k'o hkawˇ hpiˆ teh taˍ ve hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi la mehˍ le. Aˬ miˍ chi maˇ heˆ ca tuˉ kaꞈ leh aˬ meuꞈ shu htawnˍ hk'aw hpehꞈ keu laˇ meuˇ la k'o, awˬ meh kaꞈ luˬ le awˬ yanˇ kaꞈ shu hpu kaꞈ peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu taˇ te k'oˆ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jeˇ a heꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hpu teˇ meunˍ baꞈ ve nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ hpu baꞈ oˇ piˇ ve kaꞈ le, oˇ piˇ maˇ g'a ve 20,000 g'a k'aˇ heꞈ ceˇ k'oˆ ma teˇ meunˍ baꞈ ve a naˉ le. Aˬ maˇ oˬ ve lehˬ ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ maˇ caˇ le, หมายเลขบัตรประชาชน maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw, chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ ve teˇ moˍ naˉ le hpu teˇ meunˍ baꞈ keu piˇ tuˬ a hkawnˍ cawˬ kaꞈ keu piˇ maˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o ce yaˇ ve teˇ moˍ sehˆ pawˆ le k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ leh keu laˇ tuˬ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ moˍ hk'e te leh แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve law k'o, le, nawˬ hui g'a maˇ g'a ve chehˇ nyi leh hpfuhˇ baꞈ leh maˇ loꞈ la ve law k'o, ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo le หมายเลขบัตรประชาชน PromptPay caˉ maˇ caˉ ve chi teˇ hpaˍ haˆ ca chehˇ nyi mehˍ. Le awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ 28 nyi le สิงหา pa htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ piˇ aˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw, a ciˉ k'o maˍ laˇ shaˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e hpawˇ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ le k'oˆ k'o le แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo hpaw leh awˬ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui บัตรคนจน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o naˉ, maˇ heˆ kaꞈ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ g'a leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o le awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo g'a leh teˇ ha pa le le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo mawˇ g'a pa caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui ve ข้อมูล teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล กระทรวงการคลัง hpawˇ cawˬ taˍ peuˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o nawˬ hui teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล le กระทรวงการคลัง hpawˇ ve เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ chi nyi tehˆ nyi leh nawˬ leh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, le k'awꞈ caˉ leh g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh maˇ geh leh maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ ve chaw g'a ve law k'o, yuˬ baˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le k'awꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน g'a leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ htaˇ k'awꞈ ลงทะเบียน leh maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o, chi awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ htaˇ g'a ลงทะเบียน ve mehˍ. Le maˇ ลงทะเบียน tuˬ loˍ ve teˇ moˍ chi awˬ le chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve teˇ moˍ le g'a ve teˇ moˍ naˉ, chi teˇ moˍ law k'o maˇ ลงทะเบียน tuˬ loˍ. Le hk'a dehꞈ na mehˍ, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ g'a jaw leh le chi teˇ hkui nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˉ shu k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ htaˇ g'a ลงทะเบียน ve mehˍ. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hkui peuˬ laˇ ve awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ g'a caˇ jaw leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ maˇ g'a k'o, le shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh chi hk'e k'awꞈ te na g'a la ve aꞈ, na yaꞈ e la ve aꞈ hkiˉ jaˇ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve yoˬ. Le chaw mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o le chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve le hk'a dehꞈ na le chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน chi teˇ hkui g'a ve teˇ moˍ le chi teˇ hkui naˉ le teˇ ha pa le le g'a caˇ laˬ chehˇ ve teˇ moˍ law k'o, ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le g'a caˇ jaw leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le k'awꞈ ลงทะเบียน leh maˇ g'a ve teˇ moˍ, shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ. Le g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ, maˇ ลงทะเบียน k'o maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, k'awꞈ piˇ htehꞈ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ. Le chi teˇ hkui law k'o, g'a caˇ chehˇ ve teˇ moˍ lehˬ teˇ ha pa ve aꞈ le shehˆ ha baꞈ mawˇ pa caˇ g'a chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hpfuhˇ aˬ miˍ hpfuhˇ le kehˉ hpfuhˇ teˇ hpaˍ leh le aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า tcuhˇ ve loꞈ meh tcuhˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ve mehˍ. Le teˇ ha pa le le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le haˍ ve g'awˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw chehˇ a ve teˇ hk'awꞈ ve aꞈ le ca g'a g'aꞈ g'a hpawˇ teˇ sehˉ baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o naˉ le gaˬ la tuˬ ve chi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa g'uˇ suhˍ le แอปพลิเคชันทางรัฐ hpawˇ hpaw leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Na g'a awˬ hehˉ le teˇ pawˆ lehˬ, aˬ teˇ hkui na yaꞈ e la ve aꞈ hkiˉ jaˇ k'oˆ ma le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ k'o hk'a dehꞈ maˇ na g'a puiˉ ve htaꞈ pa taw le chaw mawˇ hpehꞈ la k'o, le naˍ paw kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ-o, naˉ mehˆ suhˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ-o ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, a yehˇ yehˇ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ na g'a-oˬ ve law k'o kaꞈ, a ciˉ yuˇ hkanˍ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, a lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo ve le co, กระทรวงแก้ว k'oˆ ve kaꞈ huˆ baˬ-oˬ mehˍ. Hk'e te leh le กระทรวงแก้ว hpawˇ paˇ-oˬ ve โรงแรม kaꞈ le, a pa suhˉ shehˆ nyi awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ hpaw haꞈ yuˬ-a tuˬ yoˬ ce le. Hkehˉ chaw le, cuˬ, a ma k'oˆ le, Lotus ปานสวนแก้ว k'oˆ ve le โรงแรม le, โรงแรม chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ ve a laˬ hk'e le, 33 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ, 2535 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o 33 hk'awꞈ gaˬ ve naˉ le, coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ve กาดสวนแก้ว k'oˆ ve le, oˇ htaˇ lo k'o coˇ teˇ k'ai ve mehˍ le. Chi maˇ cawˬ mehˍ le, Central Fest teˇ hpaˍ maˇ cawˬ le, Central Airport maˇ cawˬ le, oˇ htaˇ lo k'o saiˍ lonˉ uiˍ jaˇ ve ceˇ maˬ lehˬ le, coˇ กาดสวนแก้ว teˇ k'ai ve mehˍ. Coˇ maˇ heˆ law k'o awˬ ha nyi kuiˬ โรงหนัง teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o loꞈ hkiˇ nyiˉ ve tcuhˉ k'o le, coˇ กาดสวนแก้ว teˇ ca geuˆ ve le, oˇ htaˇ law k'o awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saiˍ lonˉ teˇ maˬ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ hoˆ baˬ ve yoˬ le. Saiˍ lonˉ chi kaꞈ hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o kaꞈ โรงแรม le, coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ กาดสวนแก้ว dawˬ a ve naˉ le, กาดสวนแก้ว dawˬ a ve Lotus ปานสวนแก้ว k'oˆ ve chi kaꞈ hoˆ baˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hkaˍ maˇ g'a ve hehˉ le, le hk'e k'o hoˆ baˬ ceˇ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ ve โรงแรม teˇ maˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o cawˇ yaˇ hk'aˇ suh le teˇ pawˆ pawˆ law k'o, awˬ puiˇ cawˬ maˇ ve awˬ mehꞈ maˇ g'a maˇ law k'o chehˇ maˇ g'a ve le. Ngaˬ hui โรงแรม haˉ kuiˬ hpaw maˇ k'oˆ le mawˇ te hawˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ puiˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ mehꞈ maˇ g'a ve law k'o, naˉ le chehˇ maˇ g'a ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ aw tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo jeˬ chaˇ leh shehˍ maˇ g'a ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ โครงการ le โครงการ คุณสู้เราช่วย k'oˆ ve le โครงการ chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ธนาคาร awˬ hk'aw lo jeˬ chaˇ leh shehˍ maˇ g'a ve le teˇ hpaˍ pa haˉ cawˬ chehˇ ve aꞈ naˉ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo awˬ meh haˆ keu la ceˇ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chaw awˬ meh keu la taˍ ve kaꞈ a laˬ hk'e 300,000 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o maˇ maw maw ve law k'o hoˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o โครงการ chi awˬ hk'aw lo yehˬ vuiˬ chehˇ a ve, kaˇ vuiˬ tcuhˇ a ve laiˉ yaꞈ naˉ le shehˍ maˇ g'a leh maˇ oˬ ve teˇ ha pa nyiˇ ha pa shehˍ maˇ g'a ve chi hk'e k'aˉ hpehꞈ jaw ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ ลง hpehꞈ ve law le awˬ meh keu hpehꞈ ve naˉ le teˇ g'aˇ le le jeˬ chaˇ ve hk'a peu-eˬ ลง hpehꞈ ve maˇ heˆ law le awˬ lawn k'o, shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a nyi sheˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ jeˬ chaˇ jaˇ ve chaw teˇ moˍ htaꞈ le hk'aˬ hk'e te leh g'a hpuˇ chehˇ ve pa haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ naˉ le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu teh taˍ ve โครงการ นโยบาย teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le โครงการบ้านเพื่อคนไทย k'oˆ ve le กรุงเทพ leh เชียงใหม่ awˬ kaˍ ceh tiˉ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ a lo chaw ca ลงทะเบียน ve la ve laiˉ meunˍ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ lawˉ teˇ pfuhˇ yehˬ te tuˬ ve kaꞈ le 30 yehˬ hpaˇ e ceh tiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ meh keu la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mehˇ hkaˆ leh le piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o a shu g'a naˍ maˇ g'a naˍ maˇ suhˍ naˉ le chi teˇ hkui ลงทะเบียน taˍ ve chaw laiˉ meunˍ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le โครงการบ้านเพื่อคนไทย le te k'ai tuˬ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le gu chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ลงทะเบียน hpehꞈ sheˍ ve yoˬ le maˇ hoˆ heꞈ naˉ yaꞈ hk'aˇ htawˇ mehˇ hkaˆ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ nyi nyi le suhˉ nyi htaˇ cawˇ ve naˉ 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ ve le Zoom awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ bon k'awꞈ taˍ lawˬ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ yanˇ 7 naˍ riˍ htaˇ le Zoom awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh Facebook hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve bon lawˬ ve a cawˬ ve leh hk'aˬ htaˆ k'awꞈ lawˬ tuˬ le k'oˆ leh le na loꞈ la ve kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ le ha pa suhˉ nyi nyi 2 ha pa February ha pa htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ taˍ lawˬ tuˬ yoˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ jehˇ a ve lehˬ Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw le laiˉ g'aˇ kaꞈ chehˇ maˇ taˇ, kanˉ te paˍ kaꞈ chehˇ maˇ taˇ ve htaꞈ pa taw teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ jehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o 2 ha pa February ha pa awˬ lawˉ teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ le ngaˬ hui k'awꞈ taˍ lawˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ le hk'awꞈ caˇ ha caˇ leh awˬ k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te cehˬ k'oˍ dawˆ, hkawehˉ ma hehˆ, nawˬ meuˆ leh k'aˬ hk'eˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hkui tcuhˉ k'o naˍ, awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ ve law k'o kaꞈ le, hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, loˍ ve chaw le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ bawˆ sehˉ tuˬ cawˬ mehˍ le. น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le, cawꞈ naˍ, awˬ caˆ naˍ le, hkui tcuhˉ k'o naˍ le, cawꞈ naˍ, awˬ caˆ awˬ ma naˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te jaˇ leh uˉ k'oˍ muiˬ, uˉ k'oˍ naˍ, uˉ hpu hpeuˆ le, ไมเกรน taˆ ve law k'o kaꞈ, ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui โปรโมชั่นส่งฟรี te taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o loˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o shawˉ awˬ k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mehˆ keu ve taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 5 naˍ riˍ hk'a gaˬ yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui kanˉ cawˬ law k'o kaꞈ mehˆ keu aˉ leh le, nawˬ hui kanˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ k'ai peuˬ leh awˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ 1300 g'aˇ ceh tiˉ taˆ la law mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le 600 g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ taˆ la law le. Hk'aˬ maˇ heˆ cawˬ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon cuˇ yiˍ piˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ piˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, co caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o le awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le, hk'e te leh g'a gaˇ กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ shehˍ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le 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 zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.